Donc السلام عليكم, Azul fellawen. شوفوا بعينيكم, la police nous a complètement encerclés de tous les côtés. Voilà, تشوفوا بعينيكم, la police d'Oran, malgré les instructions ce matin, nous a complètement encerclés sur l'autoroute à 10 km d'Oran. Regardez les membres en civil, gendarmerie, armée. On est complètement encerclés sur l'autoroute d'Oran. Nous avons sécurisé les portes. Et comme vous pouvez le voir, ils ont tamponné la voiture pour nous éviter de bouger. Voilà comment se comporte la dictature de Bouteflika, qui est soutenue par la France de M. Macron. Le président français soutient une dictature qui utilise la manière forte pour nous empêcher de nous rendre à une réunion importante de quatre candidats indépendants aux élections présidentielles à Oran, dont le candidat et ex-député M. Tahar Missoum. Voilà, comme شوفوا بعينيكم, صح la police nous empêche Oui. de nous mouvoir. Nous avons fermé les portes. Voilà, vous pouvez voir par vous-même. Voilà, en civil, des gendarmes, وعلى جال هذا الشيء des policiers en tenue, même un camion de l'armée. Tout ça pour empêcher une réunion publique d'importance pour l'avenir de l'Algérie. راكم تشوفوا بعينيكم بلي هذه المافيا تاع ربيع السراق ما خايفه والو، ما تامنش بربي هذه المافيا هذه. ما قاعدين نقرا. شوفوا بعينيكم، تحيه فيسبوك، هكاك تشوفوا كل شيء على المباشر. Et ils ont tamponné la voiture devant et derrière. صحيت صحيت. Voilà, vous voyez, les citoyens sont témoins de cette scène incroyable en 2019. Voilà comment se comporte la dictature de Bouteflika, un homme qui est mort depuis longtemps et dont l'image et le nom sont instrumentalisés par cette mafia. راكم تشوفوا بعينيكم ولا لا؟ Voilà, on est en direct. شوفوا بعينيكم. Voilà. Voilà ce régime, le vrai, véritable visage de ce régime mafieux. Voilà comment se comporte ce régime à l'égard des candidats aux élections présidentielles. Voilà, comme تشوفوا بعينيكم يا الشعب الجزائري، راكم على المباشر وراكم تشوفوا هذا النظام فاسد كي راه يستعمل العنف مع المؤسسة أمنية اللي ما كانت ما تدخلها. لازم المؤسسة الأمنية ما تدخلش روحها في الموضوع السياسي الجزائري. مؤسسة أمنية، مؤسسة عسكرية ومؤسسة دبلوماسية ما تدخلش روحها. You can see now how this dictatorship do with women and men in this country. It's unbelievable what we can see now. We have been stopped by the policemen here near the city of Wahran at 400 kilometers from the capital Algiers. You can see what they are doing now. They have stopped us. And now we don't know what will happen now. This is the face, the real face of the Bouteflika dictatorship. You understand what I mean? راكم تشوفوا واش راني نقول لكم ولا لا؟ صح، اسمع. شوفوا شوفوا يا الشعب الجزائري، شفتوا ولا لا؟ هذا هو الوجه، الوجه الشر هذه الديكتاتورية هذه تاع المافيا تاع ربع السراق. والله لا دارها بالعاني. شفتوا كي راهم خايفين ولا لا؟ راهم خايفين من الفيسبوك دوكا. صورناها، صورها رشيد. Regardez comment ça fonctionne. Vous vous rendez compte? L'armée, la gendarmerie, la police, les services de renseignement mobilisés pour nous empêcher d'accéder à Oran et participer à une rencontre d'importance avec quatre candidats indépendants aux élections présidentielles. Regardez, regardez. Regardez ce qu'il faut, regardez. Regardez ce qu'il faut. Ils mettent des cartons. Regardez ces voyous. Regardez cette mafia. Ils mettent des cartons pour nous empêcher de filmer. شوفوا شنو راهم يديروا، شوفوا. شوفوا شوفوا وجه الشر تاع الديكتاتورية. راهم يديروا الكرتون زعما.